Urupfu rwa Jay Polly rwamaze kuba international news. Ibinyamakuru bitandukanye ku isi yose bariko bandika uru rupfu, bongera bavuga ku rupfu rw'umuhanzi Kizito Mihigo, nawe yiciwe mu maboko ya leta, ico bita ngo n'agasho, ariko bikaba bizwi yuko ariho batwara kwicira abo bashaka. Ubwo rero uyu Kaboko nawe ubu yabaye hit, yamenyekanye ko ari Kaboko kamwe ariko kaniga, nawe ari mu bavugwa cane ku rupfu rwa Jay Polly. Hanyuma ikibabaje nuko urupfu rwiwe rwababaje benshi co kimwe n'urwa Kizito, ariko urwaruka, abagenzi babo, abo bagendanye, abo yafashije, nta kintu na kimwe bariko baramufasha atari kwiyuha iryosozi gusa. Ivyo navyo nta musaruro bitanga. Bariko barasezera Bamporiki, uwahora kera yimba ibinogo vyo guhamba amavyi, ariyo mawese mu Kirundi, ariko ubu akaba yimbira urupfu abantu abaca irya nino. Mwarabonye ivyo yakoreye Idamange, mwarabonye ivyo yakoreye ba Karasira, murabona ivyo yakoreye Jay Polly, mwarabonye ivyo yakoreye ba Kizito, n'abantu benshi bama bapfa bamuciye mu ntoki. Ariko yantangaje aho yavuze ngo Jay Polly ngo ni inshuti yiwe, ngo nagende, ngo nawe burya ngo ashobora kumukurikira, ngo apfuye urupfu nk'urwa Jay Polly, ngo canke ngo apfuye urundi rupfu. Abantu mbona umenga bagomvye gutangara, ariko witegereje ku mavideo, uyu Bamporiki yari emotion, yari afise emotions zamufashe. Yabonye yuko burya naho wocunya inkoro ugakubura, ukakubuza intoki, rusoferi ashonje aragutsonsomera. Nawe rero yatanguye gutinya, ariko nagomba ndamumara ubwoba. Nta burya FPR yica abantu b'ubwenge, FPR yica abantu ibona bafise akamaro, FPR yica abantu ibona ko bashobora guteza imbere igihugu, bashobora gukangura urundi rwaruka, bashobora gukora ibintu muri sosiyete bizoshira u Rwanda ku ntambwe nziza no muri kazoza. FPR nta mwanya ifise wo kwica ibigugu, ibijwetu n'ingegera zose, umugani wabo ngo ingegera. FPR nta mwanya ifise. Rero Bamporiki, urazi ko umaze igihe witaka ngo ufise ibihumbi vyinshi, ariko turazi ko ari amahera bakubikije akwanditse ko atari ayawe. Shobuja niyashaka kuyisubiza ayo mahera, umunota umwe uzoba wagiye. Ikindi naco Bamporiki womenya, bowe baramaze kukuzirika, baramaze kukumenesha ibanga, utuka nyoko. Nyoko yagutwaye amezi 9, uramutuka habona, uramwihakana. Ibanga abavyeyi baha abana babo ryo gukebura urimenera ahagaragara, kandi yakubwira ibintu vy'ukuri. N'abo warimeneye b'abatutsi, abo bahatsi uhakwa ko baguterera ayo mahera, ariko ari uko ubanje kubereka ibiziga vy'abahutu bagenzi bawe wishe, nabo baragusetse kuko wakoze ibintu bibi cane. Rero baramaze kuguteranya na nyoko, baramaze kuguteranya n'abandi bahutu, baramaze kuguteranya ndetse n'abacikacumu bamaze guca ubwenge. Nta muntu n'umwe ubu no mu mahanga, na twebwe tutari abanyarwanda, nta muntu n'umwe akubona ngo yikeke ngo wewe ngo hari ico umariye abanyarwanda, ngo hari ngo bogukuraho. Bica abagabo, abashingantahe, indyamunyu nibo bicwa. Wewe ntawe uzokwica, wewe gusa uzobandanya ubimbira ibinogo nk'uko wari warabimenyereye, mu buryo bwo kuza urakwega abo bana b'urwaruka nyene, ubazivya, ubabwira yuko badacecetse nk'uko wabigize kuri Idamange ko bategerezwa kwica. N'uwo Jay Polly, nuko apfuye atashoboye kuronka opportunity ngo avuge ibiri ku mutima vyose, ndazi neza yuko ataho bitandukaniye n'ivyo Kizito yavuze canke n'ivyo Idamange yavuze. Ariko ico womenya coco, burya abantu b'ibijwari n'ibijwetu bararamba, kubera ko atakiba kibahiga ngo kibice. Jewe I am predicting yuko uzoramba, ariko mu kuramba kwawe impera n'imperuka uzokwicuza ivyo wakoreye abanyarwanda bene wanyu n'ivyo wakoreye akarere. Mwese mugire umusi mwiza, mukore subscribe.